Bonzour, ser zami ki pe swiv nou lor Facebook. Alor, si mo vinn la, se pou enn rezon, enn rezon ase presi. Se konsernan le sanzman klimatik. Mo pena enn leson mo kapav donn zot, me selman mo la, se solider avek boukou bann dimoun dan lemond pou konbat pou enn koz, hein, pou fer konpran linportans de sa bann sanzman klimatik la. Au cours des années passées, 5 ans, 10 ans et au-delà de sa, lapopilasion pe fer fas a bann sitiasion tre difisil an relasion avek delo. Delo, se, nou kapav dir zot ki 75 de bann dezas natirel, se delo. Ant 2001 e 2018, alor ki'nn arive, nou'nn rankont pa mal bann dezas atraver lemond. Hein? Isi mem, a Moris osi, nou kone sa. Hein? Flash flood, kouma nou dir. Konpran? Ena bann tanpet. Alor, se di a bann sanzman klimatik. E azordi la, nou anvi vinn devan zot pou konsiantiz zot sir sa bann problem la. Hein? E mo pou demann zot, ansam, nou eseye aport sertin sanzman. Sanzman o nivo nou fason de voir les choses. Konpran? Pou ki dan lavenir, nou pena bann gro problem. Alor, si nou anvi ki lapopilasion, hein, nou existe, alor la, nou pou bizin fer bann devlopman a long term. Hein? Alor, si nou anvi existe, nou bizin kre bann devlopman a long term. Alor, kot nou bizin prezerv nou bann resours natirel, hein? E fond enn sosiete zis e egaliter. Hein? E nou bizin tourn ver seki nou apel le devlopman dirab. Le resofman klimatik, li pe koz enn gro problem, hein, o nivo mondial. E a Moris, pran lexanp a Moris, la hausse du niveau d'eau, li boukou pli rapid ki ayer dan lezot pei. Le risk de siklonn devastater, li boukou pli elve. Nou ena laplaz, nou laplaz menase, bann larout ki trouv dan bann landrwa kotie, lezinfrastriktir, tou sa li menase an rezon de sa bann problem la. Antan ki enn sitwayin, hein, a par antier de lil Moris, sakenn dant nou, nou ena enn par de responsabilite. Hein? Nou bizin pran nou responsabilite pou ki nou bann laplaz, li pa servi pou fer bann zafer, kom par exanp, parski nou konstate ki ena bann erozion, hein? Ena parfwa, ena bann polision koze par boukou kiksoz ki nou zete. Nou zet dan lamer, hein? Alor, tou sa la, nou bizin evite fer li, hein? E ansam avek lotorite konserne, le gouvernman, alor, nou fer enn kiksoz ki pou dirab dan letan, hein? Kot nou pa pou santi nou menase. Parski tou dan nou lame, e mo pou demann zot, an solidarite, hein, avek nou pei, si demin nou kapav, bon, nou kapav partisipe de ninport kel fason, nou kapav partisipe, hein, parski de tout fason, nou pe fer enn lamars, sirtou mo pe fer li a Curepipe, hein, nou pe koumans depi, bon, a Curepipe, se vre dan dan le faubourg de la ville de Curepipe. Hein, nou pou koumanse depi le klib Curepipe Starlight, nou pou fer le tour, Bigara, ainsi de suite, pou Carbonel, nou pas par le centre-ville, epi nou refer le tour par Route du Jardin. Alor, si zot anvi partisipe, alor fer mwa kone, hein, e oubien, sur la route mem, zot kapav, anfin, donn enn ankourazman, pa pou mwa, me pou nou pei, hein, pou nou kapav avanse. Alor, pou konklir, mo pou donn zot randevou demin. Demin, 4 er. Alor, 4 er, nou pe koumans lamars, hein, kouma mo dir zot. E la, mo dir zot, kouma, mo redir li ankor, mo reiter mo, kouma sa apel la, mo linvitasion. Alor, zot kapav zwenn nou, ou konpran? Alor, biensir, nou pou gard nou bann distans, bann distansiasion sosial, kouma nou dir, hein? E nou pou, kom enn sel pep, hein, enn sel nasion, be nou partisipe, hein, pou sa sanzman la, hein, pou enn sanzman de panse, enn sanzman pozitif, hein, pou Lil Moris e pou lemond antie. Alor, an rezon du Covid, hein, se malere ki nou pa pou kapav fer kree la grosse foule, hein, oubien la grande foule, excusez-moi. Alor, mwa, mo pou fer li, personelman, mo pran langazman pou fer li. Alor, mo pou demann zot enn sipor, hein, mo pou dir zot soutenir mwa dan sa koz la, hein, e montre zot solidarite. E kan zot pe siport mwa, se zot pe siport Lil Moris, hein, siport Lil Moris. Alor, se tou seki mo demann zot, hein. E kouma zot lor larout, mo finn zot litinerer. Alor, 4 er, apartir de 4 er, mo koumanse. E la, biensir, si mo zwenn zot lor semin, mo krwar ki sa va et enn gran plezir, hein, e enn gran fierte osi ki petet mo pou rankontre zot lor semin, hein, pou aport enn mesaz pou tout Lil Moris. Alor, mo remersi zot, hein, mo remersi zot davans, hein, davans, e pou seki pou fer, nou pou fer demin, hein, e seki mo pe fer demin, e mo pou dir zot, be, vwala, seki mo pe atann, seki zot soutien. Be vwala. E mersi. E a demin.